Darlleniad o St Mark. Dyma nhw'n cyrraedd Jericho, roedd tyrfa fawr yn dilyn Iesu a'i ddisgyblion allan o dref, a dyma nhw'n pasio heibio dyn dall oedd yn cardotar ar ochr y ffordd. Bartimeus oedd enw'r dyn, hynny ydy mab Timeus. Pan ddeallodd mai Iesu o Nazareth oedd yno, dechreuodd waeddi, Iesu, fab Dafydd, helpa fi. Dyma Iesu stopio. Dwedwch wrtho am ddod yma, meddai. Felly dyma nhw'n galw yn dyn dall. Hei, cwd dy galon, mae'n galw amdano ti tyrd. Felly taflodd y dyn dall a'i glogyn i'r fwrdd, neidio ar ei draed a mynd at Iesu. Dyma Iesu gofyn iddo, beth gai wneud i ti? Rabboni, atebodd y dyn dall, dwi eisiau gallu gweld. Yna dwedodd Iesu, dos, am i ti gredu rwyt wedi dy iachau. Yn sydyn roedd y dyn yn gweld, a dilynoedd Iesu ar hyd y ffordd. O arglwydd Dduw, brenin nerf y daia, rynged bodd i ti heddiw'n drefnu a sancteiddio, reoli a llywodraethu ein colonnau a'n cyrff, ein meddyliau, ein gweithredoedd a'n geiriau yn ôl dy rychmynion, fel y cawn trwy dy gymorth ymer a thros byth, ein gwared yn hachub trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Arglwydd roddwr bywyd, y mae ysbryd lan yn tarddu yn dy eglwys, trwy ddoniau'r ysbryd hwnnw, galluog â ni i fyw efengyl Crist, a gwana ni'n awddus i gyflawni dy ewyllus, mwyn i ni rannu a greadigaeth gyfan, llawenydd y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda'r thi, yn un dod yr ysbryd lan, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. O Dduw ein tad, yr wyt ti'n ein harwain ni ar hyd llwybrau cyfarwydd ac angyfarwydd. Disg dy eglwys yn ein esgobaeth ti ddewi, i fyw newyddion da i roddwydd i ni yn Iesu Grist ein harglwydd a'n gwiredwr. Gwna ni'n oleuni yn dy fyd di ac a gyfoga ni i fod yn partneriaid yn dy genhedlaeth di, fel y bydd eraill yn dod o hyd i'r ffordd at y ti. Amen. Ein tad, yr hwnnwynt yn y nefoedd, sancteiddio dy enw, deleg dy deyrnas, gwanela dy ewyllus, megis yn y nef felly ar y ddeia hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara benyddiol, y maddau i ni a'i dyledion, fel y myddai o ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithau gwared ni rhag drwg, canes ai ddod ti o'r deyrnas, a gallu, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen.